nicht ganz klar, ganz klar, ganz klar, ganz klar. Durch einen Spiegel im Dunkelwort schauen wir rein, verstehen jetzt so manches nicht. Doch mein Erlöser sagt, in Himmel, wenn wir nochmal, in Himmel, wenn wir getröstet sein. In Himmel, wenn wir getröstet sein. In Himmel, wenn wir getröstet sein. Von ihm in seine Arme. Oh, oh. Getröstet sein, in Himmel, wenn wir getröstet sein, in Himmel, wenn wir getröstet sein, in Himmel, wenn wir getröstet sein, von ihm in seine Bete für das Wort. Bete, dass der Herr zu dir spricht. Öffne deinen Geist für den Heiligen Geist. Heilige du uns durch dein Wort. Sanctifie-nous par ta parole. Dein Wort ist die Wahrheit. Ta parole est la vérité. In Jesu Namen habe ich gebetet. Au nom Amen. de Jésus, j'enseigne. Sehr stark. Amen, Amen, Amen. Ich grüße euch im Namen unseres Herrn Jesus Christus. Je vous salue encore dans le nom de notre Seigneur Jésus. Wer ist froh, heute hier zu sein? Qui est dans la joie d'être ici? Wer ist hier für Jesus Christus? Qui est ici pour Jésus-Christ? Wer ist hier für Jesus Christus? Qui est ici pour Jésus-Christ? Wer ist hier für die Wahrheit? Oh, qui est ici pour la Nichts als die vérité? Wahrheit. Jésus, la Amen. vérité. Ich bin froh, hier zu sein und euch zu sehen. Je suis dans la joie d'être ici et de vous voir. Unser Gott ist wunderbar. Notre Seigneur est Ich merveilleux. möchte auch direkt beginnen. Et j'aimerais directement Unser heutiges commencer. Thema ist die gute Entscheidung in der Endzeit. Le thème d'aujourd'hui, c'est la bonne décision dans la fin de temps. Wir wissen alle, in welcher Zeit wir gerade leben. Nous savons dans quel temps nous nous trouvons Wir nähern uns immer mehr dem Ende zu. et nous approchons toujours vers la fin. Und die Zeit wird immer mehr böse und böse. Et le temps devient toujours mauvais, de plus en plus mauvais. Inspiriert natürlich durch die Predigt vom Pastor vor 2 Wochen, J'ai été inspiré de la parole de pasteur die richtige Entscheidung treffen.
de prendre la bonne décision. möchte ich euch nochmal klar machen, wie wichtig es gerade jetzt ist, Et j'aimerais bien encore clarifier comment est-ce que c'est important die gute Entscheidung zu treffen. de prendre la bonne décision. Diese Botschaft gehört zu den zentralen Botschaften in der Bibel. Et ce thème fait parmi des thèmes qui sont vraiment au centre de la Die Bible. alten Propheten haben ständig uns immer gepredigt, das Volk Israel, sich immer für das Richtige zu entscheiden. Et les anciens prophètes ont toujours prêché de cela, du peuple d'Israël, de prendre les bonnes décisions. Die haben immer gepredigt, dass mitten in der Zeit der Verlockung dieser Welt sich ständig trotzdem das Wort Gottes sich anzuvertrauen. Et ils ont toujours prêché que malgré encore les tentations de ce monde, toujours d'être près de la parole de Dieu. Du hast die freie Wahl über deine Entscheidung, die du treffen wirst im Leben. Tu as le choix dans les décisions que tu dois prendre. Aber nicht die Wahl über die Konsequenzen, die auf deinen Entscheidungen folgen. Mais tu n'as pas le choix sur les conséquences qui suivront tes décisions. Ich hoffe, ihr versteht, was ich meine. J'espère que vous comprenez ce Hinter que je jeder veux dire. Entscheidung steckt eine Konsequenz, die dahinter Parce kommt. que derrière toute décision, il y a une conséquence. Wenn du dich für etwas entscheidest, Si tu décides quelque chose, wirst du immer meistens etwas verlieren. tu vas toujours à la fin perdre quelque chose. Und die Bibel macht uns ganz klar, wenn du dich für die Welt entscheidest, wirst du dich nicht für Gott entscheiden können. Alors la Bible est claire, si tu décides encore pour le monde, tu ne vas pas te décider pour Dieu. Du kannst nicht Gott und dem Mammon gleichzeitig dienen. Tu ne peux pas servir Dieu et maman en même temps. Die gute Entscheidung ist immer Jesus Christus. La bonne décision est toujours Jésus-Christ. Nur Gott ist gut. Seulement Dieu est bon. Meine Werke sind nicht gut. Mes œuvres ne sont pas bonnes. Ich bin nicht durch meine Werke gerechtfertigt, sondern durch die Gnade unseres Herrn Jesus Je ne suis Christus. pas justifié par mes œuvres, mais seulement par la grâce de Ganz Dieu. gleich, wie viel ich faste, ganz gleich, wie viel ich bete. Es ist die Entscheidung, Jesus Christus zu folgen, dass das mich vor dem Vater gerecht macht. Ça ne dépend pas de combien plus que je prie ou bien je jeûne, mais c'est la bonne décision que je prends qui me fait encore être en étant juste devant le Seigneur. Halleluja. Amen. Wir stehen bitte kurz auf für das Wort Gottes. Offenbarung 2, 4, 5. Offenbarung 2, 4 bis 5. Apocalypse 2, 4 à 5. Ich lese im Namen des Herrn Jesus Christus. Amen. Aber ich habe gegen dich, dass du deine erste Liebe verlassen hast. Bedenke nun, wovon du gefallen bist, und tue Buße und tue die ersten Werke. Ich möchte, dass ihr diesen Vers im Herzen behaltet. J'aimerais bien que nous retenions ça dans le cœur. Mais ce que j'ai contre toi, c'est que tu as abandonné ton premier amour. Souviens-toi donc d'où tu es tombé. Répands-toi et pratique tes premières œuvres. Während ich diesen Vers lesen werde, Pendant que je lirai, während ich diese predigen werde, bitte behalt diesen Vers immer ständig im Kopf. donc pendant que je prêcherai, retiens toujours ce verset. Folter mir, egal wer du bist, Donc vous me suivez, peu importe qui tu es. behalt diesen Vers im Kopf. Donc retiens ce verset. Okay, ich möchte euch von jemandem erzählen namens David. Alors je veux vous raconter d'une personne qui s'appelle Ihr David. könnt sitzen, ihr könnt Vous wieder pouvez sitzen. vous asseoir. Dankeschön. Wir werden einen Bibeltext mal hier On lesen. va Bitte. lire un peu un verset. Das befindet sich in 2. Samuel 11 C'est dans 2 Samuel 11, über einen Mann namens David. d'un homme qui s'appelle David. Für uns Christen, wir alle kennen David. Pour nous les chrétiens, nous connaissons tous David. Ich möchte nur diesen kurzen Abschnitt lesen, dann werde ich alles frei aus dem Kopf, aus dem Herzen machen. Je veux un peu juste vite lire ce verset. Halleluja. Amen. Und es geschah im folgenden Jahr zu der Zeit, da die Könige zum Kampf ausziehen, da sandte David Joab und seine Knechte mit ihm und ganz Israel. Und sie schlugen die Ammoniter nieder und belagerten Rabbah. David aber blieb in Jerusalem. Und es geschah, als David zur Abendzeit, sag mal zu deinem Nachbar Abendzeit, Dis encore de la nuit. von seinem Lager aufstand und auf dem Dach des königlichen Hauses umherwandelte, da sah er vom Dach aus eine Frau sich baden. Und die Frau war von sehr schönem Aussehen, und David sandte hin und erkundigte sich nach der Frau, und man sprach, ist das nicht Bathseba, die Tochter Eliams, die Frau Urias, des Hethitas? Und David sandte Boten hin und ließ sie holen. Und sie kam zu ihm und er lag bei ihr. Und sag mal nochmal hier, sie aber hatte gerade von ihrer Unreinheit gereinigt. Merkt euch das. Retenez cela.
Und sie kehrte wieder in ihr Haus zurück. Amen. Ich weiß nicht, sollen wir auf Französisch lesen? Ne, muss nicht, ne? Okay. Ich brauche eine Melodie, bitte, Bruder Salomon. J'ai besoin d'une mélodie, Frère Solomon. Dankeschön. Okay. Ich hoffe, ihr seid bereit für das Wort. J'espère que vous êtes prêts pour la parole. Wir haben hier gelesen, was hier geschehen ist. Nous avons lu ce qui s'est passé. Zu dieser Zeit, zu dieser Herbstzeit, als die Könige in den Krieg ziehen, Alors, à cette époque, quand les rois partaient au combat, hat sich David entschieden, zu Hause zu bleiben. alors David a décidé de rester à la maison. Warum er sich so entschieden hat, war, ich nehme mal an, weil er gewohnt war, immer zu gewinnen mit den Herren. Alors, je crois peut-être comme il est resté à la maison parce qu'il était toujours habitué de gagner. Der David David, hat also seine Waffenrüstung zu Hause gelassen. donc, il a laissé encore ses armures à la maison. David, sagt die Bibel, dass er am Abend aufwachte. La Bible nous dit que David se leva encore de la nuit. Wir kennen David als jemand, der früh aufsteht. Nous connaissons David en tant qu'une personne qui se levait tôt. Aber hier hat sich David entschieden, am Abend aufzustehen, liebe Brüder. Mais ici, David a décidé de se lever le soir. Der Krieger, der immer in den Krieg ging, Ce guerrier qui partait toujours dans le combat, ist zu Hause geblieben. il est resté à la maison. Und da ist ein Fall passiert. Et c'est là, c'est arrivé. Dieser Mann Gottes, Cet homme de Dieu der die Stimme Gottes hörte, qui écoutait la voix de Dieu, dieser Mann Gottes, cet homme de Dieu der Kriege gewann, qui gagnait les combats, der gegen Goliath stehen konnte, qui pouvait se lever hat devant einen Krieg Goliath, verloren il a perdu un gegen combat eine kleine Frau. à cause d'une femme. Gegen Goliath gewonnen, Il a gagné contre Goliath, aber gegen eine Frau verloren. mais il a perdu contre une femme. Liebe Brüder und Schwestern, Mes frères et sœurs, David hat sich entschieden, zu Hause zu bleiben. David a décidé de rester à Seine la Aufgabe maison. war das, in den Krieg zu ziehen und seine Waffenrüstung anzuziehen. Alors son devoir était d'aller dans le combat et de porter ses armures. In dem Moment, wenn du dich entscheidest, deine Waffenrüstung auszuziehen, Au moment où tu décides d'enlever tes armures, ist der Feind da c'est là l'ennemi vient und bringt den Tod in dein et Leben. il ramène la mort dans ta vie. Wir sind berufen, die frohe Botschaft zu verkündigen. Nous sommes appelés à porter la bonne nouvelle. Wir sind berufen, in den guten Kampf zu gehen. Nous sommes appelés à combattre le bon combat. Aber was David tat, Mais ce que David avait fait, ist wieder sich zurücklehnen. il s'est encore mis à l'aise. David war jemand, der bekannt war, früh aufzustehen. David était connu pour une personne qui se levait Ich tôt. spreche vielleicht heute zu jemandem. Je parle peut-être à une personne aussi. Aufgrund deiner Nachlässigkeit, À cause de ta faiblesse, aufgrund deiner Gewohnheit, weil dein Leben momentan läuft, à cause encore de l'habitude, comme ta vie ça arrive pour hast du l'instant, dich entschieden, zu Hause zu bleiben. tu as décidé de rester à la maison. Und der Feind Et l'ennemi, hat deine Geistlichkeit geklaut. il a volé encore ta spiritualité. Du hast gut angefangen, dass du morgens aufstehst zu Tu as beten. bien commencé de se lever tôt. Mittlerweile stehst du abends auf, Et ins maintenant même, Gebet zu tu gehen. commences à te lever le soir pour prier. Du hast so angefangen, dass du früh morgens Tu avais commencé que très tôt le matin, Gott suchst. tu cherchais Aber Dieu. mittlerweile suchst du Gott nur noch abends in deine Probleme. Mais là maintenant, tu cherches seulement Dieu le soir dans tes problèmes. Du warst der Verkündiger der Evangelium. Tu étais appelé à apporter la bonne nouvelle. Aber nun schickst du die Leute raus, Mais maintenant, tu envoies les autres personnes die für dich die Arbeit tun. qui font le travail pour toi. Deine Aufgabe war es, immer Fürbitte für deine Familie am Frühmorgen zu leisten. Et ton devoir était de se lever très tôt le matin. Aber du bist à nachlässig ta geworden. famille. Mais tu es devenu encore faible. Liebe Brüder und Schwestern, Mes frères et es sœurs, ist die Entscheidung, den guten Kampf zu wählen. c'est une bonne décision de prendre le combat. Es ist keine Option mehr für einen Christ zu schlafen. C'est plus une option de dormir. Keine Option mehr, dass die Sonne vorher als dich aufsteht. Et c'est pas une bonne décision de pouvoir se réveiller après le soleil se lève. Ich hoffe, ihr folgt mir. J'espère que vous me suivez. Du warst gut in Fasten. Tu étais bien dans le Jetzt jeûne. fastest du gar nicht mehr. Maintenant, tu ne jeûnes plus. Merkt euch Offenbarung 2, was ich euch gegeben habe. Rappelez-vous de Apocalypse 2. Du warst dabei. Tu étais toujours prêt.
Ich möchte jemanden heute ermutigen, J'aimerais bien encourager une seine personne Waffenrüstung wieder anzuziehen. de porter encore son armure. Zieh dir die Schuhe des Evangeliums wieder an. Enlève, donc reporte encore les Zieh chaussures de dir die l'évangile Brustpanzer der Gerechtigkeit wieder an. et porte encore la justice Begleitet von den Gürtel der Wahrheit. avec la ceinture de la Mit der vérité, Schild des Glaubens. avec encore Mit den Helm des avec Heils. le casque encore, Und mit dem Schwert des Wortes. avec encore Und l'épée. zieh den Kampf. Amen. Der Teufel ist ein Lügner. L'ennemi est Hör un zu, menteur. wenn du in den Krieg gehst, Si tu vas vers le combat, ist der Teufel schon besiegt. l'ennemi est déjà vaincu. Ein Christ ist besser dran in den Krieg als zu Hause. Un chrétien est mieux dans le combat Ein qu'à la Christ ist maison. besser dran in den Krieg als irgendwo anders. Un chrétien est mieux dans un combat que autre part. Dem Moment, wenn du dich entziehst, entscheidest von dem Krieg rauszugehen, Le moment où tu décides de sortir du combat, entscheidest du dich von Jesus loszugehen. tu décides encore de te retirer Wisst ihr de warum? Jésus. Tu sais pourquoi? Weil in diesem Krieg hast du einen Herr, der vorne ist, das ist Gott. Parce que dans le combat, tu as un Seigneur qui est devant toi et c'est Dieu Gott lui-même. ist nicht in Faulheit, Dieu n'est pas encore dans la paresse. der ist in Il Kreativität. est dans la créativité. Du hast so gut begonnen. Tu as bien commencé. Hört mal zu, was die Bibel sagt. Et regarde ce que la Bible nous dit. David David, hatte am Anfang eine gute Entscheidung getroffen. il avait auparavant d'abord pris une bonne décision. Du hattest eine gute Entscheidung, Tu avais une bonne décision den Herrn zu dienen, de servir le den Seigneur, guten Kampf zu kämpfen. de pouvoir combattre le bon combat. Und jetzt deine Entscheidung hatte dazu geführt, dass du Leute in der Heiligkeit gebracht hast. Et ta décision avait poussé que les gens viennent dans la sainteté. Du hast sie geführt vor Gott. Tu les as encore ramenés vers Aber hier sagt die Bibel etwas. Et la Bible nous dit une David chose. sah etwas, David a vu was er nicht quelque chose sehen sollte. qu'il ne devait pas voir. Und jetzt leitet er die Leute in die Sünde. Et maintenant, il ramène les gens vers le Die péché. schlechteste Entscheidung überhaupt. La mauvaise décision qu'ils pouvaient prendre. Du hast gut angefangen, die Leute die Bibelverse zu zeigen. Tu as bien commencé de montrer aux gens les Jetzt versets. bist du so veranlagt, dass du den Menschen Kardashian oder sonst was zeigst. Et maintenant, tu commences à montrer les gens d'autres choses. 50 Cent, all diese Dinge. Tous ces grandes stars. Hab nicht Gemeinschaft mit der Welt. Faites pas compagnie avec le monde. Wisst ihr, was die Bibel dazu sagt? Vous savez ce que la Bible nous So dit? spricht der Herr. C'est comme ça que le Seigneur Wer parle. nur einer meiner Gläubigen dazu führt, aus dem Glauben wegzukommen, Si seulement un de mes brebis sort, tu sais, dedans. es wäre besser für ihn, einen Müllsack in seinen Kopf zu tun und ins Meer zu werfen, sich im Meer zu werfen. Es wäre besser für ihn, dass er stirbt. Ça serait mieux pour lui qu'il puisse mourir. Besser für ihn, dass er stirbt. C'est mieux qu'il meure. Das, was du da tust, anstatt dass du das Evangelium deinem Bruder verkündest. Ce que tu fais au lieu Anstatt dass du ihn de stärkst. ton frère dans l'évangile ou bien Oh, hast du gesehen, was sie da in TikTok machen? Neue tu as Tänze. vu la TikTok et les nouvelles danses. Hast du gesehen, Tu as diese vu Frau? cette femme-là. Leute, ich sag euch die Wahrheit. Je vous dis la vérité. Diese Kardashian oder so, ich möchte nicht auf die Leute gezielt ziehen, aber das, was ihr da sucht, Je ne veux pas encore pointer les gens du doigt. habt ihr schon mal nachgedacht, wie die berühmt geworden sind? Est-ce que vous avez déjà réfléchi comment ils sont devenus encore célèbres Durch Pornografie. à travers la pornographie? Ich bin lieber so, wie ich bin, anstatt dass ich berühmt werde durch Pornografie. Je préfère rester comme In je unserer suis. Kirche au lieu folgen de wir devenir diese Menschen, célèbre feiern wir diese Menschen. Au lieu de devenir célèbre à travers la pornographie. Et Deine- nos enfants deine schlechte Entscheidung. suivent cela. Deine schlechte Des Entscheidung mauvaises décisions. führt dazu, dass ein Volk hinter dir auch kaputt geht. Ça pousse que tout un peuple derrière toi, eux aussi, ils se perdent. Warum? Weil es gibt noch Menschen, die sind nicht so stabil, die verlassen sich auf dich. Parce qu'il y a des gens qui ne sont pas encore stables et ils te font confiance. An dem Moment, wenn der Pastor sich entscheidet, in Sünde zu fallen, Au moment que le pasteur il prendra la décision de tomber dans le wir péché, werden sehen, es werden einige, die dafür sein werden. on va voir il y aura des gens qui seront Einige pour, werden trauern, d'autres vont être tristes einige werden gehen. et d'autres vont partir. Einige werden treu sein, ihn ermutigen. D'autres seront encore toujours fidèles, ils vont leur Auf der encourager. Gegenseite die Gemeinde Autrement, de l'autre côté, l'église, sind wie diese Diener, die zu David noch sagen, ja, das ist die Frau von Uriah. on est comme ces serviteurs qui disent à David, encore oui, c'est la femme. Nimm dir den Mut, Prends ce sag deinem courage. Leiter, das ist nicht gut. Dis à ton conducteur que c'est pas bon. Auch wenn du stirbst, Même si tu meurs, nimm dir die Entscheidung und sag, das ist nicht gut. prends Die la bonne Sünde. décision de dire et tu dis que c'est pas bon, c'est le Das péché. Problem ist Kompromisse in unserer Gemeinde. Le problème est que nous faisons trop de compromis dans nos églises. Kompromisse in unserer Gemeinde. Compromis. Nur weil Gott Seulement parce que Dieu, mit Abraham
mit Abraham gehandelt hat über die Seelen von Sodom und Gomorra, Parce que seulement Abraham avait encore parlé avec le Seigneur par rapport aux âmes de Sodome et Gomorre. heißt das nicht, dass Gott Kompromisse eingeht. Ça ne veut pas dire que le Seigneur il rentre dans les compromis. Heute werde ich sprechen, Leute. Aujourd'hui, j'aimerais parler. Sag zu mir, sprech. Dis parle. Ich werde dir sagen, den Unterschied zwischen Kompromiss und Gnade. Je veux te dire la différence entre la compromis Das, was et Gott la gemacht grâce. hat, war Gnade und nicht Kompromiss. Ce que Dieu avait fait avec Abraham, Gnade c'était la rettet grâce. Leben, aber Kompromiss tötet. La grâce t'est donnée, te donne Wenn la du vie, mais la Kompromisse eingehst wie compromis David, te wirst du tue. sterben. Si tu vas dans le compromis, tu vas mourir. Ein Businessman Un homme qui fait weiß du ganz business, genau, dass wenn er Kompromisse eingeht, früher oder später er sterben wird. il sait si il fait des compromis, en Oh, fin de compte, habe il ich va hier mourir. Businessleute, die mir recht Est-ce geben? qu'il y a des gens qui font des business qui me donnent Heute kann das tout ce klappen, que je dein dis? Kompromiss. Aujourd'hui, ça, Aber peut, morgen geht ça das peut schief. aller avec le compromis. Wisst ihr, was das Problem wäre, wenn Gott einmal Kompromisse eingeht? Vous savez, si Dieu, Er würde seine Heiligkeit in Frage stellen. si Dieu il rentre dans le compromis, ça veut dire qu'il va encore mettre en question sa sainteté, Seine Gerechtigkeit in Frage stellen. sa justice. Wir haben einen gerechten Gott, On a un Dieu qui est juste, der die gute Entscheidung getroffen hat, in seiner Macht uns zu dienen. qui a pris la bonne décision de nous servir. Hört zu, stell mal vor, ich, Imagine un peu moi, weil ich hier predige, comme je prêche weil ich so ein König bin wie David, et je suis un roi comme David, sündige. je pêche. Und du sündigst genauso. Et toi, si tu Und pêches, Gott sagt, ja, aber der dient mir. et Dieu dit que ouais, non, mais lui, il me sert. Würdet ihr noch sagen, dass er gerecht ist? Est-ce que vous direz encore que le Das ist das, Seigneur was est wir tun. juste? Wir Kompromiss in der Et Gemeinde. c'est ça que nous faisons. Kompromiss. Compromis. Kompromiss tötet. On tue. Ça tue le compromis. Die Bibel sagt etwas, La Bible nous dit quelque chose. dass die Frau Que la femme, sie hatte sich gerade von ihrer Unreinheit gereinigt. elle venait de se laver de son impureté. Wisst ihr, als ich das gelesen habe, habe ich gedacht, warum steht das denn da? Quand j'ai lu cela, je me suis posé la question, pourquoi est-ce qu'il est écrit Nachdem cela? David mit ihr geschlafen hatte, warum steht das denn da? Die hatte sich von ihrer Periode gereinigt. Pourquoi est-ce qu'après qu'elle ait eu de rapport avec David, elle s'est encore lavée? Wir wissen laut in dem mosaischen Gesetz, wenn du deine Periode hast, musst du, Nous savons encore que dans les lois, si tu as encore tes périodes, du darfst nicht mit deinem Mann schlafen. tu ne peux pas encore avoir des rapports avec ton mari. Diese Frau hat sich dann gereinigt. Cette femme, elle s'est encore lavée. Und ich denke, warum es da steht, ist, Moi, je crois, pourquoi est-ce que c'est écrit là? jeder Mann und jede Frau weiß etwas, Chaque femme et chaque homme sait quelque chose. dass nach der Periode gerade da eine Frau fruchtbar ist. Qu'après les périodes, cette femme est encore féconde. Frag mich, was es mich belehrt. Demander, ça te renseigne quoi? Die Sünde ist gerade reif und sucht nur jemanden, der sich mit dir verschmelzt, damit er den Tod gebührt. Ça veut dire quoi, que le péché est déjà prêt afin que Ich cette weiß nicht. personne avec qui il va tomber. Ich weiß nicht, zu wem ich spreche hier. Je sais pas, je parle à qui. Die Sünde lauert dir vor der Tür, so spricht der Herr. Le péché est encore devant ta porte. Du aber beherrsche sie. Mais toi, tu dois encore le Die maîtriser. Sünde steht vor deiner Tür. Le péché se tient devant ta Du porte. aber beherrsche sie. Mais toi, tu dois encore... Denn die Sünde ist reif geworden, Parce que le um dir péché etwas est devenu Schlimmes zu encore gebühren. prêt pour pouvoir encore Die enfoncer Sünde quelque ist chose reif de mal. geworden und sucht nur, dass du den Tod Le péché est gebürst. fécond et attend que le péché cherche encore que la mort puisse sortir. David hat das getan und der Tod ist in seine Familie gekommen. Et David a fait cela et la mort est rentrée dans sa famille. David hat geschaut David a regardé. und hat seine Augen nicht unter Kontrolle gehabt. Il n'avait plus le contrôle Letzte sur Woche hat ses Bruder yeux. Jeff gesagt, wie in Hiob, mach ein Bündnis mit deinen Augen. Comme Jeff a dit l'autre fois, que de faire encore une alliance avec des yeux. David zeigt den Menschen, ja, guck mal hier, diese Frau, wer ist das? David regarde, il dit aux hommes, regarde, c'est qui cette femme? Was guckst du mit deinen Augen? Qu'est-ce que tu regardes Ist das avec tes yeux? Pornografie? C'est la pornographie. In dieser Ende der Zeit ist Pornografie sehr stark in den Gemeinden. Dans les églises, la pornographie commence Die Menschen à predigen hier vorne, sie Les singen gens, vorne. ils sont devant et commencent à In den prêcher, Gemeinden ils und chantent, Pornografie ist da. mais ils sont très dedans dans la pornographie. Pornografie, das tötet. Ça tue. Da ist nichts Il Göttliches. n'y a rien de divin. Ich habe eine Frage an dich. J'ai une question à te poser. Ich weiß, was ich hier sage. Je sais ce que je dis ici. All die Zeit vorher, vor Gott,
Tout ce temps avant Dieu, war ich tief in der Pornografie. moi j'étais vraiment fort dedans. Ich war tief, ich wüsste nicht, wie ich da J'étais rauskomme. vraiment dedans. Je Wir ne haben savais pas damit comment sortir. gekämpft. Et je Und combattais hört zu. contre cela. Habt ihr schon mal, ich weiß nur eins, dass wenn du Pornografie schaust, da sind immer diese Klicks, okay, du musst schnell drücken. Et je sais quand tu regardes cela, il y a toujours des chants où on te dit que tu dois appuyer OK. Keiner liest das. Il n'y a personne qui lit Hast du schon cela. mal gelesen, was da vielleicht steht? Est-ce que tu as déjà une fois lu cette Vielleicht steht da klein geschrieben, ab hier, wenn du machst, deine Seele gehört uns. Peut-être il est écrit qu'à partir d'ici, si tu appuies, Ab hier, wenn du ton machst. âme nous appartient. Ich sag nicht, dass es da steht, aber stell mal vor, Pas si c'est écrit, mais imagine un stell peu. mal vor, ab hier, wenn du klickst, À partir de maintenant, si tu appuies darf dessus, ich Platz in dein Leben nehmen. je peux prendre place dans ta vie. Deshalb siehst du, du kämpfst damit. C'est pourquoi tu vois, tu te combats. Du kämpfst mit dieser eine Sünde. Tu combats contre ce péché. Diese eine Sünde. Dein Tempel ist der Tempel des Heiligen Geistes. Dans Dein le Körper. temple du Saint-Esprit. Und jetzt willst du mir sagen, dass Pornografie gut ist? Et puis tu vas me dire que la pornographie, elle est bonne. Wir suchen uns falsche Friede in dieser Welt. On cherche encore la mauvaise paix dans ce Für monde. Menschen, guck mal, Beispiel auch. Ich möchte jetzt keinen verurteilen, der raucht. Je ne veux pas encore parler mal sur une personne qui Ein fume. Christ, der raucht Un chrétien qui fume und mir erzählt, der hat Jesus. et vous me dites Jesus que ist mein Friede. Jésus est ma Er paix. lügt. Il ment. Jesus sollte dein Frieden sein. Jésus devait être ta Aber wie paix. kannst du mir erklären, dass wenn Jesus in dir ist, dass du anfängst zu zittern und diese Friede in eine Zigarette suchst? Comment tu peux me dire que si Jésus est dans ta vie et que quand tu commences à Bruder, Schwester, tu irgendwas cherches la widerspricht cigarette. sich da. Donc il y a quelque chose qui ne coïncide pas. Irgendwas widerspricht sich da. Il y a une chose qui ne coïncide pas. Jesus will dich heute heilen. Jésus veut te Er möchte, dass du die gute Entscheidung Il triffst, veut que tu prennes ihn la zu décision folgen. de le suivre. Ganz egal, welche Kraft dich Peu begleitet, importe quelle force qui te dass du sie mène, überwindest. que tu puisses encore surmonter. Gott ist kein Lügner. Dieu n'est pas un Er ist menteur. kein Lügner. Il n'est pas un Du menteur. kannst nicht gleichzeitig sagen, ich diene Jesus, Tu ne peux pas dire en même temps je sers le Seigneur gleichzeitig Musik der Welt et hören. tu écoutes la musique du monde en même temps. Das geht nicht. Ça ne fonctionne pas. Leute, das geht nicht. Ça ne fonctionne pas. Triff die gute Entscheidung heute in dieser Prendre les Endzeit. bonnes décisions dans cette fin de temps. Jesus sagt uns in Matthäus 24 was. Jésus nous dit dans Matthieu 24, Er sagt klipp und klar, am Ende der Zeit, wenn viele, wird die Liebe erkalten, den Menschen geistliche Liebe. il nous dit dans la fin de temps que les hommes, leur cœur vont refroidir. Die geistliche Liebe für ihn. Et, Geistliche Liebe wird erkaltet sein. leur cœur vont refroidir, leur amour vont refroidir. Amen. Amen. Hört mal zu jetzt. Ich mache das aus dem Kopf. Ich wollte nicht den ganzen Text da machen. Je ne voulais pas lire tout le texte. Die Bibel sagt uns, La Bible dass nous dit que David entschied sich also, die schlechte Entscheidung zu nehmen in dieser Ende der Zeit, wie wir auch haben hier. Alors David avait pris la mauvaise décision, la fin de temps comme nous. Was macht David? Qu'est-ce qu'il fait David? Er hatte einen Boten, Il avait encore un messager, also ein Kriegsführer. celui qui conduisait le combat. Er sagte, weil er mit der Frau geschlafen hat, sie war schwanger geworden. Et il nous dit que comme il avait eu de rapport avec la femme, elle est devenue enceinte. Er sagte zu diesem Boten, geh und hol jetzt den Mann, weil der Mann war im Krieg. Et il a dit à son messager, va appeler son mari. Parce Der que le Mann mari ist était dans le gekommen. combat. Il est venu. Der Mann wusste eins nicht. L'homme, son mari ne savait pas. Er wusste nicht, dass es sein Tod ist. Il ne savait pas que c'était sa mort. Liebe Bruder und Schwester, Mais bien aimé, ich sag dir die Wahrheit. je vous dis une vérité. Nicht jede Einladung solltest du gehen. C'est pas chaque invitation que tu devrais Geh nicht in jede encore Einladung, was accepter. man dich nimmt. Tu dois faire attention. Das war sein Tod. C'était sa mort. Den Krieg zu verlassen war sein Tod. Abandonner le combat, c'était sa David mort. hatte Pläne. David avait un plan, Genauso wie später sein Sohn. comme son fils aussi. Sein Sohn Absalom Son fils Absalom. hatte einen Plan, seinen Stiefbruder umzubringen. Il avait encore le plan de pouvoir tuer son Und der demi-frère. hat das nicht anders gemacht als David. Der hat ihn auch eingeladen irgendwo. Il n'a pas fait différemment de David. Il a aussi invité quelque Du part. gehst irgendwo in ein Feier, du gehst irgendwo zu Hause, du weißt nicht. Tu vas quelque part dans une Was fête, sie dans gegen une dich maison, planen. tu ne sais pas ce qu'il planifie contre toi. Entweder stirbst du wie der der Sohn von David direkt in diesem Haus. Ou tu meurs comme le fils de David directement. Oder du gehst raus wie Uriah und nimmst den Tod in dein Haus mit. Ou tu vas comme Uri, tu ramènes la mort dans ta maison. Pass auf. Fais attention.
Pass auf. Fais attention. Geh nicht überall hin. Ne va pas partout. Viele werden nicht verstehen, warum du ablehnst. Les gens ne vont pas comprendre pourquoi tu dis toujours non, tu résistes. Aber das ist eine gute Entscheidung. Mais c'est une bonne décision. Heute kannst du gehen, aber wenn du siehst, das wird viel, morgen wieder, ey, pass auf. Tu veux partir aujourd'hui, mais si tu vois que ça se répète à chaque fois, alors tu dois faire attention. Uriah kam. Uri vient. David hat ihm Wein gegeben zu trinken. Et David l'avait donné l'alcool. Liebe Schwester, Mais bien aimé, ein Mann Gottes, un homme de Dieu der ihn eigentlich qui normalement devrait mit das Wort verkünden sollte. l'amener la parole. Er gibt den Wein dieser Welt. Il lui donne encore le vin de ce monde. Wein dieser Welt. Le vin de ce monde. Wenn ihr seht, es gibt Leute, die ihr vertraut, Männer Gottes und alles, die predigen, aber sie geben euch noch, die mixen das mit weltlichen, geht weg von sie. Si vous voyez que des hommes de Dieu qui vous prêchent et qu'ils vous ramènent quelque chose qui est dans le monde, il faut se retirer. Ich bin seriös, geht weg von sie. Vous devez encore Das se Wort Gottes retirer. darf nicht mit der Welt vermischt sein. La parole ne doit pas être mélangée avec le monde. Der heilige David Le saint David, nimmt Alkohol il a pris und l'alcool sagt, trink, et il a dit bois weil er einen Plan im Schilde hat. parce qu'il avait un plan. Jedes Mal, wenn ich hier predige, À chaque fois je me tiens müsst ihr devant. prüfen, was ist sein Plan. Vous devez regarder qu'est-ce qui est son plan. Mein Plan ist nur, mein Ziel ist nur, dass dir Jesus ähnlicher wird und zu ihm geht. Et mon but est que vous puissiez Nicht- encore ressembler nicht à nach Jésus meinem et le Interesse. suivre. Pas pour mon intérêt. Was hat David dann gemacht? Qu'est-ce que David a fait? David hat gesehen, dass dieser Mann sehr treu war. Il a vu que cet homme était vraiment fidèle. Weil David sagte zu ihm, geh und schlaf mit deiner Frau, weil er das kaschieren wollte. Die war ja schwanger. Parce que David lui a dit qu'on va et fait des rapports avec ta femme. Aber parce dieser que Mann il dachte- voulait cacher cela. Dieser Mann dachte, nee, ich kann nicht. Während der Krieg ist, ich kann nicht zu meiner Frau gehen. Et alors lui se disait que non, pendant qu'il y a le combat, je ne peux pas aller vers Wisst ihr, was David in Wirklichkeit getötet Vous hat? savez ce qui a tué David en vérité? Sich selbst. Lui-même. Eins war David genauso treu. Et quelque chose qui est encore fidèle à David lui-même. David war genauso treu. David était aussi fidèle. Wie à lui, Uriah. Comme Uri. Am Endeffekt hat er einen Kampf gehabt zwischen seinem Geist, Après, il avait un combat contre son esprit. also sein Geist, also Uriah, und er war das Fleisch geworden. Et lui était devenu encore la chair. Er hat die Geistlichkeit weggeschmissen. Il a encore rejeté la spiritualité. Versteht ihr? Vous comprenez? Und Uriah, wisst ihr, was es heißt? Et Uri, vous savez, ça veut dire quoi? Der Herr ist mein Licht. Que le Seigneur est ma lumière. Und David, der Typ, der sagte, der Herr ist mein Licht. Et David, celui qui disait que le Seigneur est ma lumière, Er hat vergessen, weil er die Waffenrüstung gelassen hat und wurde belehrt von Leben von Uriah. et il a oublié, il a été enseigné par la vie d'Uri. Denk nicht, weil du geistig bist in dem Moment, dass du deine Geistlichkeit nicht schnell verlieren kannst. Ne crois pas parce que tu es saint que tu peux perdre ton Sei sainteté. immer bereit zu lernen. Tu dois toujours être prêt à Gib nicht apprendre. auf und N'abandonne pas wirf nicht die Waffenrüstung, egal wie schwer das et ist. ne rejette pas les armes même si c'est lourd. Und was passierte, als der Qu'est-ce qui s'est passé? Uriah rausging aus seinem Haus? Quand Uri est sorti de sa maison, David holt Boten. David appelle les Er messagers sagt, nimm die Geschenke, geht noch hinterhergeben. Guck mal, ob der bei seiner Frau gegangen et ist. ramenez les cadeaux. Regardez s'il va vers sa femme. Liebe Brüder und Schwestern, Mes frères et sœurs, du warst einst ein Wächter. tu étais encore un Du sentinelle. standest vor die Türen und hast gewacht, ob die Feinde kommen. Du standest vor die Tür und hast gewacht, ob die Feinde kommen. Hein, tu tenais encore devant la porte et t'attendais que les ennemis puissent arriver. Jetzt bist du ein Wächter über deinen Bruder zu sehen, ob der irgendwas macht, was dich rettet. Et maintenant, tu es encore sentinelle de tes frères et sœurs. Tu regardes s'ils vont faire quelque chose pour te sauver. Jetzt bist du ein Wächter über die Leben der anderen. Hast du gesehen, was der Bruder gemacht hat? Et maintenant, tu es sentinelle d'un frère et tu dis, t'as vu ce qu'il a fait, ce frère. Er schickt Boten dahin, um nur zu gucken, ob der Il wirklich a mit seiner Frau ramené schläft. les messagers pour aller voir s'il va vraiment vers sa femme. Gott sieht alles. Dieu voit tout. Was immer du hinter den Rücken eines Person machst, machst du vor Gottes Auge. Tout ce que tu fais derrière le dos d'une personne, tu le fais devant les yeux de Immer. Dieu. Toujours. Gott sieht alles. Dieu voit tout. Alles. Tout. Uriah Uri, war ein treuer Diener. il était encore un serviteur Und fidèle. guck mal, was der verloren hat. So ein treuer Mann. Et regarde, il a perdu Ein treuer une Mann personne war qui der, était fidèle, der die Entscheidung getroffen hat, qui a pris la in décision den Krieg zu ziehen, für Gott zu de kämpfen. partir combattre pour Dieu. Und so einen nimmst du das Leben weg. Et une telle personne, tu l'arraches la vie. Er hat das nicht geschafft. Il n'a pas réussi. Und wisst ihr, was passiert ist? Et ce qui s'est passé, David dachte sich, jetzt muss ich ihn umbringen.
David a maintenant pensé, je dois maintenant le tuer. lässt einen Brief schreiben. Il laisse écrire une lettre. Gibt das seinen Heerführer und sagt, tut ihn in vordersten Reihe. Et il a dit, mettez ça devant le rangée. Sagt, wenn es heiß wird, dann zieht euch zurück, lasst ihn, soll sterben. Et si ça devient encore chaud, alors retirez-vous, laissez-le mourir. Liebe Brüder und Schwestern, passt auf. Et sœurs, faites Nicht attention. jeder, der dich nach vorne pusht, meint es gut mit dir. C'est pas tout le monde qui te fait avancer vers l'avant, Nicht jeder. qui le fait de bonne foi. Diese falsche Pushen in die Gemeinden heute. Cette mauvaise encouragement dans les églises. Du machst Fehler, aber trotzdem, ja, ist nicht schlimm, du wirst, komm, mach das da. Nee, setz dich hin. Tu fais une erreur et tu dis non, ça va, viens. Non, il faut s'asseoir. Man pusht dich in falsche Dinge. Et on te pousse vers les mauvaises choses. Das ist das, was der Pastor letztes schon bereits sagte. C'est que le pasteur avait dit à faire passer. Oh, ihr verlässt euch auf Propheten. Der Prophet sagt dir irgendwas, was dich pusht nach vorne, was sinnlos war. Et vous abandonnez encore au prophète. Et puis le prophète te dit des choses qui ne sont pas bonnes. Und jetzt du denkst, oh, ich werde ein großer Prophet. Aber das war niemals das, was Gott gesagt hat. Et tu penses que tu seras un grand prophète, mais c'est pas ce que Dieu a dit. Alle, du fängst an zu rebellieren. Et tu commences à rébeller. Leute, passt auf. Faites Ich attention. bin in dieser Gemeinde. Je suis dans cette église. Ich habe klar gesehen, J'ai vu unter welche Leitung ich sein soll. comme, sous quelle sous quelle direction je dois encore me Ich habe es soumettre. klar gesehen. Je l'ai vu. Deshalb gebe ich mir nicht die Mühe, woanders zu gehen, da zu gucken und sagen, ich werde da bleiben. Je ne m'efforce pas d'aller autre part. Ob es bei mir manchmal nicht laufen wird, ist mir Même egal. si ça ne fonctionne pas, c'est pas un problème. Gott soll mich dirigieren. Que Dieu puisse me diriger. Denn das war David, der plötzlich Uriah dirigiert hat. Komm, geh, Parce mach que après das. c'est David qui a commencé à diriger Uri de venir, vas-y, Passt wirklich auf. fais attention. Und hört zu, er ist im Krieg gestorben. Et il est mort dans le combat. Er ist im Krieg gestorben und in Vers 25, 24 bis 25 Dans le verset 25, kommen die Boten und sagen denen, David, Uriah ist gestorben. les messagers viennent et disent que non, Uri est mort. Und wisst ihr, was David sagt? Et ce que David a dit, Er sagt, ja, sagt den Kriegsführer, also Joab, mach dir keine Sorge darüber, jeder wird irgendwie mit dem Schwert getötet. et il a dit que non, ne vous inquiétez pas, que tout le monde va mourir aussi par l'épée. Du warst eins, Tu étais ein Verkündiger der Wahrheit. tu étais encore un messager de la Jetzt bonne bist du ein la Philosoph vérité. geworden. Maintenant tu es un Ein philosophe, Lügner hinter diesem un Mikrofon. menteur derrière ce Du fängst micro. an, Dinge zu sagen, die gar nicht der Bibel entsprechen. Tu commences à dire des choses qui ne sont même pas de la Der Mann, parole. der einst sagte, oh, jedes Schwert kann kommen, wird mir nicht in die Herren gelingen, sagt, ja, jeder wird mit dem Schwert sterben. Et celui qui disait que non, que même s'il y a des attaques qui viennent, ça va rien me faire. Maintenant, il dit que tout le monde mourra par l'épée. Bruder, Schwester, überleg mal. Mes frères et sœurs, réfléchissez. Du warst am Brennen für das Wort. Tu es donc en train de brûler pour la parole. Jeder, der kam, du hast mit denen über das Wort geredet. Toute personne qui venait, tu parlais de la Jetzt bist du parole. Philosophie. Maintenant, tu es un philosophe. Jetzt fängst du an, Dinge zu sagen, die nicht biblisch sind. Tu commences à dire des choses qui ne sont même pas de la parole. Was willst du beweisen? Qu'est-ce que tu veux encore prouver? Tue Buße Réponds-toi und kehre wieder zurück zu der ersten Liebe. et reviens vers le premier amour. Gott hat kein Gefallen an solche Menschen. Dieu n'aime pas des gens qui sont ainsi. Gott hat kein Gefallen an solche Dieu Menschen. n'aime pas ces gens-là. Wir sind zu sehr verstrickt, solche Menschen auch noch zu glauben. Et nous s'attachons encore à croire à In ces ihrer gens. Philosophie, wie sie Dans leur reden. philosophie, quand ils parlent, Hör mal zu jetzt. écoute comment c'est. Pastor hat etwas gesagt, Pasteur a dit une chose. das hat mir eine andere Sicht gegeben über Josef. Ça m'a montré encore l'histoire de Joseph d'une autre Er sagte, perspective. Josef hat nicht seine Frau berührt, Joseph n'a pas touché sa femme, la femme, weil er wusste, das war die Frau von seinem Herrn. parce qu'il savait que c'était la femme de son Seigneur. Ich möchte diesem Bild so nochmal euch verkündigen, J'aimerais encore vous montrer ça encore par notre in den image. Sinn, dass du und ich wie die Frau von Josef sind, von Potiphar. Que nous sommes, toi et moi, nous sommes la femme de Potiphar. Weil wir sehen, dieser Pastor redet gut, On voit ce pasteur, il parle très bien. dieser Leiter redet gut, Ce conducteur, il parle ist bien. treu, Il est die fidèle. Salbung ist gut. Il y a de l'onction. Vergessen wir auch, dass wir einen Herrn haben. Et nous oublions. Diese Frau hat einen guten Seigneur. Ruf. Cette femme avait elle avait une bonne Es mangelte réputation. nichts an diese Frau. Elle avait rien qui lui manquait. Sie hatte ein schönes Haus, Elle avait une belle maison. aber sie wollte Josef. Mais elle voulait avoir Sehr Joseph. viele Gemeinden Beaucoup des sind églises. schuld, warum viele Pastoren auch fallen.
Ils sont aussi la cause pour Ihr habt euch die Leiter zu Fans gemacht. Vous avez fait de pasteurs devenir encore des célèbres. Sehr viele Gemeinden haben sich die Leiter zu Fans gemacht. Ils ont fait des conducteurs devenir des célèbres. Ihr postet sie sogar mehr als das Wort Gottes. Vous les mettez même dans les réseaux sociaux plus que la parole. Oh, dieser Diener so. Hast du gesehen, was der Diener gesagt hat? Was hat Jesus gesagt? Qu'est-ce que Jésus a dit? Was hat Jesus gesagt? Qu'est-ce que Jésus a dit? Ihr habt euch diese Leiter zu Fans, zu Götter gemacht. Vous avez fait devenir des dieux. Götter auf Erden jetzt Des für dieux euch. sur la terre. Deshalb hören wir diese Probleme. C'est pour cela que nous écoutons ces problèmes. Es gibt einige, die mit schlechten Herzen da sind. Il y a des gens qui ont des mauvais cœurs. Aber es sind Leute, die ihr urteilt, die gut angefangen haben. Mais vous jugez encore ceux qui ont bien commencé. Gute Entscheidungen Ils getroffen ont pris haben. des bonnes décisions. Aber aufgrund eurer Schmeicheleien Mais à cause de votre influence, ist vielleicht einmal gerannt wie Josef. il a peut-être couru comme Joseph. Aber später konnte er nicht mehr. Mais plus tard, il ne pouvait plus. Gedenke dran. Il faut penser Das sind Männer aus Blut und Fleisch. qu'ils sont des hommes avec la chair Ich et le sang. möchte diese Männer ermutigen, Je veux encore encourager ces gens die gute Entscheidung getroffen haben, qui ont pris les bonnes décisions Gott treu zu dienen, de servir Dieu fidèlement, dass sie nicht mit der Gemeinde Christi schlafen, qui ne puissent pas coucher avec encore le monde, l'église de Dieu, nicht mit der Braut Christi schlafen. de ne pas coucher avec les Vergiss nicht, dass die Gemeinde einen Herr hat. N'oublie pas que l'église a un Seigneur. Hört auf, immer die Leute zu pushen. Arrête toujours d'encourager ces gens. Es ist gut zu sagen, ja, C'est bien de er dire, ist der Leiter, den ich gerne verfolge, aber macht sie nicht zu Götter. c'est bien de dire que c'est un serviteur de Dieu. Spirituell schläft ihr schon mit die, ihr seid schon Mais ne le fais pas devenir des dieux. spirituell, seid ihr schon im Bett mit diesen Menschen. Spirituellement, vous êtes déjà en train de coucher ensemble. Und wisst ihr, was passiert ist? Vous savez ce qui s'est passé? Nathanael kam Nathanaël est venu. und gibt ihnen ein Gleichnis nach dem Tod, was passiert ist. Après la mort, il donne encore une parabole. Er sagte, ja, zwar ein Mann hatte ein Schaf und der andere hatte mehrere Schafe. Il dit que non, un homme avait des brebis, l'autre avait plus de brebis. Und dieser Mann Et cet homme, hat diesen einen Schaf weggenommen. il a repris ce brebis. Und wisst ihr, was David sagt? Et qu'est-ce que David a dit? Wer ist denn dieser Mann, der muss sterben? Il a dit, c'est qui cet homme? Il doit mourir. Liebe Bruder, Sünde macht dumm. Il faut savoir que le péché te rend bête. Sünde macht dumm. Le péché te rend bête. Der Mann, der geistig war, der Dinge unterscheiden konnte, kann das jetzt nicht mehr Cet unterscheiden. homme qui était spirituel, qui pouvait discerner les choses. Der Mann, der vorher Gott gehört hat, klar. Une personne qui savait écouter bien le Seigneur. Jetzt muss Gott einen Propheten schicken. Maintenant, Dieu doit envoyer un prophète. Gott spricht momentan vielleicht nicht in dein Leben, weil du da etwas hast. Notre Dieu ne parle pas dans ta vie parce que tu as quelque chose. Vorher hast du gut angefangen, Gott Avant, redete klar mit dir. tu avais bien commencé et Dieu te parlait. Jetzt redet Gott nicht mehr aufgrund etwas vielleicht, was du Maintenant, Dieu getan ne hast. parle pas clairement parce que à cause des choses que tu as fait. Jetzt, oh, wo ist der Prophet? Der Prophet hat das gesagt. Der Prophet hat diese gesagt. Le prophète, il a dit Nee, ceci. versuch mir zu prophezeien, was Gott nicht mir prophezeite. Ich werde dir sagen, geh weg. Geh weg. Ich Essaie scheue de mich. prophétiser que Dieu ne veut pas dire. Je te dirai, je te envoyerai loin. Nenn mich sogar ungehorsam, mir ist egal. Ich bleibe das Wort Gottes treu in Même diesbezüglich. si tu me dis que je suis désobéissant, je resterai toujours fidèle à la parole de Ich Dieu. gehe keine Kompromisse diesbezüglich. Je Mein ne Geist fais pas ist de in Gefahr. compromis. Ich erinnere mich noch, Je me rappelle encore une fois, ich nenne keine Namen, je ne vais pas dire de nom. aber ich weiß noch, wir waren irgendwo mal in einer Gemeinde beten. Der Pastor war auch da eingeladen. Je me rappelle, nous étions encore allés dans une église. Und da war der Pastor Dadi und Pastor auch da. Il y avait le pasteur Dadi Und Pastor war auch da. et le pasteur est aussi là. Und wisst ihr, Vous savez, die haben da gesagt, ja, wer vorne gehen will, soll, wer Gebet braucht, soll vorne kommen. et ils ont dit ceux-là qui ont besoin de prière d'avancer devant. Und da war auch ein Pastor da, ein Bruder. Il y avait aussi un frère. Der stand un auch pasteur. da. Il s'est aussi levé. Und ich stand da, ich so, zu denen gehe ich nicht. Et puis moi j'ai dit, ah non, je ne vais pas aller vers lui. Mein Geist hat schon nicht gestimmt. Ich so, ich gehe Mon nicht. esprit ne me touchait pas d'aller. Ich gehe, ich denke, bitte Pastor Tutusch einfach. J'ai dit, ah s'il vous plaît, pasteur, vraiment. Oder Pasteur, Pastor Dadi. ou bien le pasteur Dadi. Ausgerechnet bei mir kommt er. Pourquoi celui-là, il est venu vers Ich moi? kenne den nicht. Je ne le connaissais Er pas. wollte mir die Hände legen im Kopf. Il voulait mettre sa main sur ma tête. Wisst ihr, was ich gemacht habe? Vous savez ce que Ich j'ai habe mich fait? zurückgezogen, ich habe den erstmal so gezeigt. Je me suis retiré, je l'ai montré. Non, non. Und der Bruder wollte nicht lassen, er meint nochmal. Et le frère ne voulait pas laisser. Il a encore Ich mis sa scheue main. mich nicht, ich habe vor allen.
je me suis retiré devant tout le monde. Und ich machte so, nein. Et je faisais Und comme der ça. hat ganz kurz so, der ist gegangen. Il a été un peu irrité et puis il est parti. Ein Monat später, Un mois plus tard, dieser Bruder, der Pastor oder was er war, ce frère qui était pasteur, der ist verheiratet, aber jahrelang eine Affäre mit ihm. il était marié, mais pendant beaucoup d'années, il avait une affaire. Und danach, dieser Geist kommt zu mir, ihr wisst nicht, Bruder Thomas macht solche Sachen. Après, son esprit vient vers moi, vous allez demander, Thomas, il a changé comme ça, pourquoi? Danach, ihr urteilt, aber ihr wisst nicht. Après, Amen. Nein, habt den Mut. Il faut avoir ce Trifft die gute courage. Entscheidungen. Prenez la bonne décision. Trifft die gute Entscheidung, was das Wort Prenez la sagt. bonne décision, c'est ce que la parole nous dit. Leute, die Zeiten sind böse. Les temps sont mauvais. Ihr müsst nicht mehr irgendjemand suchen, damit Gott zu euch spricht. Vous ne devez pas chercher une personne pour que Was Dieu der Herr puisse nur vous sagt, ist, parler. tue Buße. C'est que le Seigneur dit Kehre encore, um. répands-toi. Die Zeit ist schon reif. Le temps est déjà prêt. Du wartest immer noch zu evangelisieren, bis Gott einen Engel sendet, der sagt, okay, jetzt kannst du gehen. Tu attends que Dieu puisse envoyer un ange pour aller évangéliser. Aber wisst ihr, was der Herr sagt? Vous savez ce que le Seigneur Die dit? Ernte ist schon reif. Il dit que la moisson est déjà prête. Geh, Vas-y prüfe dein Gott. et va encore mettre Leg des die preuves Hände, dans Dieu. leg die Mets Hände. la main. Wenn es nicht klappt, Si ça fonctionne gehst pas, du wieder in die Kammer. Vater, du hast tu gesagt durch reviens dein Wort, encore. Tu as dit Dieu à travers ta ich parole. soll die Kranke die Hände Que je legen. puisse mettre encore les mains Ich sur geh les noch malades. mal. Geh Je noch fais mal. encore. Je mets la main. Prüfe dein Gott. Tu dois encore mettre des preuves dans Dieu. Ihr braucht nicht diese Propheten. On n'a pas besoin de prophètes. Also nicht jetzt die Propheten alle abschalten, ne? Gott hat Je ne sie veux pas dire gegeben. que maintenant d'atteindre tous les prophètes, Dieu nous Aber l'a donné, nicht wie Gott hier machen. Ne? mais pas le rendre comme Dieu. Wisst ihr, Vous savez, David David, müsste teuer dafür bezahlen. il devait payer très cher pour Für cela, dieser eine Akt, was er pour gemacht hat. cet acte qu'il avait fait. Ich weiß nicht, zu wem ich heute Je ne spreche. sais pas, je parle à une Dein personne. nächster Akt kannst du sehr teuer bezahlen. Ton prochain acte que tu peux poser, tu vas payer très cher. David hat seine Kinder verloren. David a perdu ses enfants. David müsste sich so schämen, David devait avoir tellement honte dass sogar sein Sohn que même son fils, seine Frauen von David in der Öffentlichkeit vergewaltigte. qu'il a même violé encore la femme de son père. Son fils a violé la femme de son Die père. Sünde raubte alles, sogar dein Dienst, sein Thron war weg. Le péché aspire tout, Du même hast- son ministère. était Du hast perdu. gut angefangen, Tu as bien commencé, aber jetzt, du hast sogar angefangen, der Gemeinde zu dienen, aber jetzt mittlerweile sitzt du. tu as même commencé à servir dans l'église, maintenant maintenant tu es assis. Du hast eine schlechte Entscheidung getroffen. Tu as pris une mauvaise décision. Deine Geistlichkeit gleicht sogar schon den Tod. Ta spiritualité est même égale encore à la mort. Was der Herr nur verlangt, ist, tue Buße. C'est que le Seigneur te demande simplement de te repentir. Oh ja, sein Thron war vor den Menschen weg, Alors son trône a été enlevé devant les yeux des aber hommes, nicht vor Gott. mais pas devant Dieu. Für Gott war der immer noch der König Pour Israels. Dieu, il était toujours encore le roi d'Israël. Denk nicht, weil du jetzt da sitzt oder jemand jetzt deine Aufgabe tut, Et ne crois pas parce que tu es assis et qu'une personne prend maintenant ton dass devoir, Gott dich abgeschrieben hat. que le Seigneur t'a Er oublié. liebt dich so sehr. Il t'aime tellement. In dieser Ende der Zeit Dans cette fin de temps, ist es sehr wichtig, immer die guten Entscheidungen zu treffen. c'est très important de prendre la bonne décision. Guck mal, Regardez, seht ihr das? vous voyez ça? Das Ça, ist die Krawatte, die ich bekommen habe c'est une des cravates que j'ai reçues von Pastor, du pasteur der sich mit 18 entschieden hat oder qui a 17 décidé avec 18 ans, 17 ans, Gott zu dienen. de servir Dieu. Das Ça, kann auch dem Nächsten gehören. ça peut aussi appartenir à une autre Ich habe personne. meine gute Entscheidung getroffen, den Herrn zu dienen. J'ai pris une bonne décision de servir le Seigneur. Ich habe entschieden, J'ai décidé nicht die Welt nach gleich zu sein. de ne pas encore ressembler au monde. Ich habe entschieden, J'ai décidé, an diesem Tag, ce jour-là, als ich kam in der Gemeinde, quand je suis venu à l'église, Jesus als meinen Herr und Erlöser, Retter anzunehmen. de pouvoir prendre Jésus comme notre Seigneur et Sauveur. An dem Tag Ce jour-là, kam ich in der Gemeinde. je suis venu à l'église. Der Pastor predigte
Le pasteur a prêché, Nicht irgendeine Botschaft, das wir heute hören, Philosophie. Er predigte die pas comme des Wahrheit. messages que l'on écoute aujourd'hui comme des philosophies, mais il prêchait avec force, Er predigte mit Salbung, mit Kraft. avec l'onction et la puissance. Er predigte, er sagte, es gibt die Hölle. Il a dit qu'il y a l'enfer. Einer der Probleme der Gemeinde, die wir hören, man predigt nicht mehr die Hölle. Il y a un problème dans les églises, on ne prêche plus de l'enfer. Wisst ihr, dass es keinen anderen Verkündiger in der Bibel gibt, der mehr die Hölle gepredigt hat als Jesus? Il n'y a pas un autre prédicateur qui est plus que Jésus qui ait prêché l'enfer. Und der Pastor, Et le pasteur, als er predigte, sah ich mein Leben. quand il a prêché, j'ai vu ma vie. Und jetzt gab es in mir einen Kampf. Et maintenant, il y avait un combat en moi. Der Feind war da und redete mit mir. Et l'ennemi était là, il Durch mein parlait. Fleisch natürlich. Je dis à travers ma Ach chair, nein, weißt il du, dit laisse. du wirst morgen das und das Que machen. demain, tu vas faire ça. Et Und ceci. jetzt, ich will mein Leben an Jesus geben, Je veux donner ma vie à Jésus, aber ich denke an das alles, was ich aufgeben werde. mais je pense à tout ce que je devrais abandonner. Ich dachte mir, ich werde Frauen aufgeben. Je pensais que je vais encore abandonner les femmes. Ich dachte mir, ich werde Diebstahl aufgeben. Je vais abandonner le vol. Ich dachte mir, ich werde aufgeben, die Dinge zu tun, die ich zu dieser Zeit fabriziert habe. Et je vais abandonner de faire les choses que j'ai Deshalb war es ein Kampf. C'est pour ça que c'était encore un Aber er combat. sagte klipp und klar, mit diesen Mais Dingen me kannst du disait, das Reich Gottes nicht avec sehen. ces choses, tu ne peux pas voir le royaume de Dieu. Liebe Brüder und Schwestern, Mes frères et sœurs, heute rufe ich dich zur Entscheidung je t'appelle aussi aujourd'hui à zwischen une Gott décision und die Welt, entre Dieu et le monde, zwischen Unreinheit und Reinheit, entre la sainteté et l'impureté, zwischen Lüge und Wahrheit, entre le mensonge et la zwischen vérité, Licht und Finsternis. entre la lumière et le ténèbre. Heute ist dir gegeben, diese Entscheidung zu tun. Aujourd'hui, c'était donné encore de pouvoir prendre la décision. So spricht der Herr. Le Seigneur parle 5. Moses. dans Deutéronome, 5. Moses 30, 19. Deutéronome 30, 19. Ich nehme heute Himmel und Erde gegen euch zu Zeugen. Ich habe euch Leben und Tod, Segen und Fluch vorgelegt. So erwähle nun das Leben, damit du lebst. Guck mal, in diesem Vers mag ich. Regardez bien ce verset. Erwähle nun das Leben. Wer ist das Leben? Choisis la vie. Bitte? Qui est la vie? Da Jésus. lesen wir das anders. So erwähle nun Jesus, damit du lebst. Du Alors- und deine Samen. Alors choisis Jésus afin de vivre toi et ta descendance. Indem du den Herrn, deinen Gott liebst, seine Stimme gehorchst und ihm anhängst. Denn das ist dein Leben und bedeutet Verlängerung deiner Tage, die du zu bringen darfst in dem Land, das der Herr deinen Väter Abraham, Isaac und Jakob zu geben geschworen hat. En aimant l'Éternel ton Dieu, en lui obéissant et en t'attachant à lui. Oui, c'est de lui que dépend ta vie et sa durée. Et c'est ainsi que tu pourras rester dans le pays de l'Éternel, à jurer de donner à tes ancêtres Abraham, Isaac et Jacob. Jesus lebt. Glaubt ihr Jésus das? vit. Est-ce que vous croyez en cela que Jésus vit? Der Herr spricht heute. Le Seigneur parle aujourd'hui. Wer garantiert dir, dass du morgen lebst? Qui te garantit que tu vas vivre demain? Als ich kam in der Gemeinde, Quand je suis arrivé à l'église, hatte ich den Tod j'avais la mort in meinem Leben. dans ma vie. Ich schlief in meiner Angst. Je dormais avec ma peur. Trotz, dass ich von Freunden und allen umzingelt war. Et pourtant, j'avais les amis autour de Jede moi. Nacht. Chaque nuit, Ich habe mein Leben mit 26 an den Herrn gegeben. j'ai donné ma vie à Jésus à 26 ans. Aber obwohl ich 26 war, Mais malgré que j'avais 26 ans, wenn ich schlief quand je dormais und alleine war, et j'étais seule, hatte ich immer die Decke so im Kopf, weil ich Angst hatte. j'avais toujours ma Mit couette 26. sur moi parce que j'avais peur. Und ich spürte den Tod so nah wie noch nie. Et je sentais la mort plus que tout. Ich konnte nicht beten. Je ne pouvais pas prier. Ich wusste aber durch meine Mutter, die immer gebetet hat, Mais je savais qu'à travers les prières dass de es ma einen mère, Gott gibt. qu'il y a un Dieu. Und mein Gebet war nur, vergib mir meine Sünde, bitte beschütze mich, Amen. Et ma prière était toujours seulement pardonne mes péchés et Vergib meine Sünde, beschütze mich, Amen. protège-moi. Amen. Und jetzt hört mal. Et maintenant écoutez, Ich kam in der Gemeinde, wo der Pastor gepredigt je hat. suis arrivée à l'église quand le pasteur prêchait. Es war so, als ob ich alleine da war und er spricht zu mir. Et c'était comme si j'étais seule et il parlait. Und nach dem Gottesdienst Et après le kam der culte, Pastor zu uns. Wir waren zu dritt, Bruder Jeff und Bruder Bobby. et il est venu vers nous, vers le frère Jeff et Er Paul. kam, Il est venu. er sagte, mit euch drei will ich noch sprechen, kommt Il mit. dit, je veux parler avec vous, venez.
sind in einen Raum gegangen. On est rentré dans une place. Ich denke, nein, Je dis, ah non, mein Leben an Jesus. ma vie Aber en irgendwas sagt mir, du Jésus. wirst sterben. Et quelque chose me disait que tu vas mourir. Und was passiert in dem Moment? Et qu'est-ce qui s'est passé au moment? Der Pastor redet mit uns. Le pasteur nous parle Ich stelle mich so dumm so, ich will das nicht hören. et je fais tout. Je ne voulais pas écouter ça. Er hat geredet, da sagte ich, ja, ich weiß schon so. Il a Ich parlé hab, de lui, oui, je sais, je connais. und was ich an dem mochte in dem Moment, Et ce que j'ai aimé en lui, der hat mich so ignoriert, hat nur gesagt, ja, wir werden es schon machen. et il m'a ignoré, il a dit que oui, on va faire ça. On va Ah, Pastor, immer das Positive sehen. Le pasteur voit toujours le Er sieht immer das Positive an einem il voit Menschen. toujours le positif dans une personne. Und er betete für mich, ich lasse das zu. Et il a prié pour moi. Als er gebetet hat, Et quand il a prié, sagte er mir das, was in meinem Herzen war, il m'a dit ce qui était dans mon was cœur, keiner wusste. que personne ne Und er savait. sagte zu guter Letzt, und der Herr sagt mir, du wirst gestorben. Et il me dit que en dernier que tu vas mourir Dieses Jahr noch. cette année. Und wir waren Oktober. On était en octobre. Und er sagt sogar auch wo. Et il m'a dit aussi Und das oui. bestätigte mir, Et ça confirmait. weil ich wusste, ich werde sterben. Et je savais que j'allais Wisst mourir. ihr, wenn ein Mensch stirbt, Vous savez quand une personne er weiß meurt, das. il le sait. Jemand, der so rumläuft die Straße, der denkt einfach so, er weiß, er wird bald sterben. Une personne qui marche comme ça, Ich hab das gefühlt. il sait qu'il va mourir. Ich fühlte mich in meinem Zimmer, Leute waren da, beobachtet. J'étais dans la maison et je pensais que les gens m'observaient. Der Tod hat mich seit meiner Geburt verfolgt, wenn ihr meine Geschichte kennt. Si vous connaissez mon histoire, la mort m'a suivi. Der Tod hat mich Depuis verfolgt. ma naissance. Aber seit das Licht gekommen ist, seit ich mich für Jesus entschieden habe, J'ai ist choisi das nicht Jésus-Christ. mehr, ist nicht mehr da. Amen. Trifft die gute Entscheidung. Prenez la bonne décision. Trifft die gute Entscheidung. Prenez la bonne décision. Dein Leben kann heute zu Ende gehen. La vie peut finir aujourd'hui. Ich verspreche dir nicht Reichtum auf dieser Erde, Je te promets pas. aber ich verspreche dir Reichtum im Himmel. Mais je te Und promets das la in richesse Überfluss. dans le ciel. Ich verspreche dir nicht Wohlstand auf Erde, aber was ich dir verspreche, ewige Liebe zum Herrn. Ich verspreche dir, dass kein Trauer mehr da ist. Ich verspreche dir, dass kein Leid mehr da war. Ich verspreche dir, dass das Licht nicht decken wird. Ich verspreche dir, ewige Liebe in den Herrn. Oh, ich erwarte einen kräftigen Applaus für Jesus. Wenn du dich entschieden hast für Jesus Christus, er wird dein Leben ändern. Jesus wird dich machen. Jesus ist für dich heute da. Am Kreuz hat er sein Leben für dich gegeben, damit du in Überfluss hast. Am Kreuz hat er sein Leben gegeben, damit keine Dämonen dein Leben machen. Am Kreuz hat er sein Leben gegeben, damit du gerecht bist. Jesus, es gibt keinen anderen als Jesus. Am Kreuz Sous la croix. hat er die gute Entscheidung gegeben, damit du am Ende der Zeit seinen Namen rufen Que tu kannst puisses appeler son nom. und er hören wird. Et tu vas être écouté. So schrei nach mir, spricht Alors der Herr. crie encore. Und ich werde antworten. Si tu cries vers Dieu, il va te Du wirst répondre. groß und geheimnisvolle Dinge wissen, von denen du nichts wusstest. Il va te montrer les promesses que tu ne savais pas. Was du nicht wusstest, ist, dass er dich unendlich liebt in deiner C'est Sünde. que tu ne savais pas, il t'aime infiniment. Même Was quand du tu nicht wusstest, dass er dich nicht aufgeben wird. ne savais pas, c'est qu'il n'a jamais Ich t'abandonné. war tief in der Pornografie. J'étais encore très rentré dans la pornographie. Ich war tief in der J'étais Lüge. vraiment dans la profondeur. Ich war tief in Diebstahl. J'étais encore profondément dans Aber le der Herr hat mal. mich gelöst. Mais le Seigneur m'a délivré. Wisst ihr, Jesus sagte, ihr werdet kein größeren Zeichen und Wunder sehen als die Zeit von Jona. Il a dit que vous avez pu voir des plus grands miracles comme vous ferez les plus grands miracles dans le temps de Jonas. Warum sagt er das? Pourquoi est-ce qu'il disait Ihr ça? wartet immer Wunder zu sehen mit all diese Sachen. Vous essayez toujours de voir des miracles à travers les mains, tout cela. Aber in dieser Zeit Ninive, der größte Wunder war nur, die haben sich bekehrt. Le grand miracle était seulement qu'ils se sont convertis, Menschen, Les die gens- hoffnungslos waren. qu'ils n'avaient plus d'espoir. Bruder Jeff und ich waren hoffnungslos. Moi et Jeff, on n'avait plus Wir waren d'espoir. hoffnungslos. On n'avait plus d'espoir. Frag die Menschen, die mich vorher kannten. Demandez les gens qui étaient Ich war à l'extérieur. hoffnungslos. J'avais plus d'espoir. Ich konnte nicht zwischen Gut und Böse unterscheiden. Je ne savais plus encore faire la différence entre le bon et le Du hast bien et le eine mal. Frau, ich könnte dir sie wegnehmen. J'avais vu une femme, je pouvais encore la Heute soll prendre. ich lieber sterben, anstatt sowas Mais zu je machen. préfère aujourd'hui mourir que de faire ces choses. Das ist die pure Überzeugung, C'est dass encore ich verspreche, dass Jesus confirmation que lebt. Jésus-Christ Dass est er immer vivant, noch wirkt. que lui, il agit encore. Jesus liebt dich unendlich. Jésus t'aime Lass nicht zu, infiniment. dass man schlecht von ihm redet. Ne laisse pas qu'on puisse parler In mal dieser de Zeit, lui. wenn man schlecht von ihm redet, der ist nur ein normaler Typ. Rede die Wahrheit, er ist Gott. Si on parle mal de lui, toi tu parles qu'il est un vrai Dieu. Oh, erhebe deine Herren, wir stehen bitte auf. Erhebe Lève-toi deinen et Herrn. lève tes mains. Erhebe deinen Herrn, erhebe deinen Élève tes Herrn. mains, élève ton Seigneur. Erhebe deinen Herrn. Élève ton Ich wünsche, Seigneur. dass du heute die
gute Entscheidung triffst. Je veux que tu puisses prendre la bonne décision aujourd'hui. Erhebe deinen Gott. Élève encore ton Dieu. Tu Buße für das, was du getan hast. Et réponds pour ce Gott que tu as möchte fait. wieder zu dir sprechen, der Je veux ersten encore Quelle. commencer à te parler de ton premier amour. Möchte nicht durch einen Menschen zu dir sprechen, sondern zu dir Il persönlich. ne veut pas parler avec toi au travers d'un homme, mais il veut te parler directement. Die Lösung, die du suchst für deine Probleme, La solution que tu cherches pour Et c'est tes problèmes, c'est Jésus. in Jesus. C'est Jésus en In Jésus. Jesus. Jésus. In Jesus. En Jésus. In Jesus. En Jésus. Alléluia. ist kein Erlöser. Jesus ist unser Löser. C'est le Seigneur qui est notre sauveur. Bitte erhebe deine Hand für den Élève Herrn. ta main. Élève ta main. Erhebe deine Hand für den Herrn. Élève ta main. Alléluia. Ich möchte, dass du schreist zu deinem Vater, sag ihm, ich brauche dich. Je veux que tu cries vers Ich ton Père brauche et dis, dich. j'ai besoin de toi. Ja, Vater, ich habe nochmal das gegessen, was ich gekotzt habe. J'ai encore mangé ce que j'avais déjà vomi. Aber die Bibel sagt mir, dass du mich restaurieren kannst. Mais la Bible me dit que tu peux me restaurer. Ich möchte leben ohne Kompromisse, oh Herr. Je veux faire une vie sans compromis. Ich möchte von deinem Geist erfüllt sein und Je geleitet veux sein. être rempli de ton esprit, être conduit par ton esprit. Ich möchte das tun, was du möchtest, nicht Je ich. veux faire ce que toi tu veux que je fasse. Vater, hilfe mir Père, aide-moi im Gebet. dans la prière. Sei mir eine Stütze. Sois encore un Sei mir eine aide. Stütze. Sois une aide. Sei mir eine Stütze. Sois un encouragement. Ich gebe mich zu dir Je wieder her. me donne encore à toi. Sag das, wenn du es ernst meinst. Dis-le avec Ich gebe mich sincérité. zu dir her, Je Herr. me donne à Ich toi. möchte deinen vollkommenen Willen erfüllen. Je veux encore accomplir Ich ta möchte dich auf volonté. dieser Welt Je repräsentieren. veux te représenter sur Ich cette möchte, terre. dass in dieser Endzeit dein Name in meinem Leben verherrlicht Je wird. veux que tu puisses encore élever ton nom dans ma vie. Ich möchte, dass man dich sieht, wenn man mich sieht. Je veux qu'on te voit quand on, Ich quand möchte, dass on te man voit. mich sieht, wenn man dich sieht. Je veux qu'on te voit Gott quand hat on dich te nicht voit. aufgegeben. Gott hat dich nicht aufgegeben. Dieu ne t'a pas abandonné. Egal wie weit du bist. Peu importe où Auch wenn tu du es. bislang abgehauen bist, Gott hat dich Si nicht même aufgegeben. tu as fui, le Seigneur Ich t'a habe pas einen neuen abandonné. Namen für Gott. J'ai un nouveau nom pour Dieu. Jehovah Stalker. Oh, Jéhovah Stalker. Er wird dich nicht in Ruhe Il va lassen. jamais te laisser. Er ist heute hier, Il est là um dich nochmal zu restaurieren. pour te restaurer. Dich zu restaurieren. Pour te Nochmal in restaurer. der erste Liebe zu kehren. Pour que tu Öffne reviennes dein à Herz la für deinen première Gott. amour.